Buon Natale Buon Natale a tutti quanti e un 30 anno nuovo Buon Natale e buon anno Tanti cari auguri a tutti voi, buone feste Buon Natale a tutti gli ospiti e famiglie Pace, gioia, serenità per un Natale speciale E un anno nuovo a voi, alle vostre famiglie, a tutti i nostri cari A tutti voi io auguro ogni bene e tanta tanta felicità per questo Natale Tanti auguri di buone feste a tutti voi Felice Natale a tutti gli ospiti e a tutte le loro famiglie Buon Natale e felice anno nuovo Tanti auguri a voi e a vostra famiglia Buon anno Buon Natale a tutti voi e a vostra famiglia A tutti voi buon Natale Buon Natale e buone feste a tutti Buon Natale a tutti Auguri di buon Natale Auguri di buon Natale e buon anno a tutti quanti Tanti auguri di buon Natale a tutti gli ospiti e familiari della Residenza Tanti auguri a tutti di un sereno Natale, un abbraccio Tantissimi auguri di salute, serenità e tantissima gioia Buon Natale a tutti, tanti auguri Buon anno Auguri, buon Natale a tutti Tanti auguri di buon Natale e di ogni bene per il nuovo anno a tutti voi Buon Natale a tutti voi e vi auguro un sereno anno nuovo Tanti auguri, buon Natale a tutti Buon Natale a tutti voi e alle vostre famiglie Auguri e buon Natale a tutti Tanti auguri di un felice Natale e di un sereno 2022 Buon Natale e buon anno nuovo Tanti auguri a tutti voi e alle vostre famiglie Un sereno Natale Tanti auguri, buon Natale Tanti auguri di un sereno Natale a tutti voi cari ospiti, familiari e a tutto il personale della Fondazione Buon Natale e buon anno a tutti La famiglia OIC da qui da San Giovanni vi fa gli auguri a tutti Buon Natale, buon anno ma soprattutto un Natale insieme Buon Natale, buon Natale, buon Natale e buon Natale Buon Natale, buon Natale, buon Natale, buon Natale